So kia mình xin nhiều nhiều skill nhiều ubah dan ba phải tăng một udah wait what no it and fight kita ni kita ni mungkin man ay sunan ko mo ay siya kasi kung di ano ito ni kada dumi na kiti di ban sa sulan kin kiti dam tam jadi ni bikin kin ya kata mo sa jong ala dan yo jadi mesti social social pa ay jong kita ni jadi wala jadi She would mulai apa start gua itu iba jemput